Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 27 Avril. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Bann sanzman ki Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse yer swar i tonm dan kad vizyon gouvernman pour servis piblik ki efikas, prodiktiv e profesyonnel. E an sa ki konsern COVID-19, Prezidan pe demann tou dimoun pour pran zot responsabilite. Labank Santral in ankor enn fwa bezwen pran aksyon pour deblok marse deviz etranzer. Camion Hall, sa batiman ki pe ganny servi pour ed bann artizan lokal promot zot bann prodwi, ozordi i selebre 30 an depi son linogirasyon. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons sanzman dan omwen kat minister. Msye Ramkalawan ti anons sa bann sanzman dan son diskour yer pour mark sa premye 6 mwan depi ki in ganny elekte Prezidan Larepiblik. Dan sa diskour, Prezidan ti dir ki gouvernman in pran en lapros pour met dimoun dan bann pozisyon kot zot pou pli efektiv e ki bezwen annan en revi regilye ki ganny fer pour vwar si bann lobzektif pe ganny akonpli. I azoute ki en sanzman pozisyon pa vedir en demosyon, me plito en fason pour sa lorganizasyon vin pli efektiv. Dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, bann sanzman i konm swivan. PS pour Lanvironnman i Msye Dennis Matatiken. PS pour Lenerzi ek Sanzman Klima i Miss Rebecca Lousteau-Lalanne. PS pour Lagrikiltir i Msye Kevin Nancy. Avek amalgamasyon Fondasyon Zarden Botanik ek Lotorite Park Maren, nouvo CEO pour Msye Alain Cedras. Pozisyon pour nouvo CEO LWMA pou ganny pibliye e pou ouver pour nenport dimoun fer laplikasyon e apre interview nou ava anonse lekel ki'n ganny apwente. Minister Ledikasyon pou ganny striktire dan de departman: Departman Servis Ledikasyon e Departman Devlopman Sekter Ledikasyon. Servis Departman Ledikasyon pou ganny dirize par Dokter Odile de Commarmond konman PS. PS pour Departman Devlopman Sekter Ledikasyon se Msye John Lesperance. Par anba PS pou annan trwa direkter ledikasyon pour diferan divizyon. Domenn priyoriter se Msye Alex Souf, devlopman resours se Dokter Linda Baralon, e pour zafer regilater e lezislatif, Msye Jean-Michel Domingue. Lanons lo bann lezot striktir i ava ganny anonse par minister li menm. Minister Zafer Etranzer e Tourizm pou ganny reorganize dan sa fason swivan. PS pour Zafer Etranzer se Anbasader Vivienne Foctave. PS pour Minister Tourizm se Madanm Shirin Francis. Avek sa stratezi kot nou pou pli byen servi nou resours dan bann lanbasad pour kouver tourizm, Madanm Anne Lafortune pou rantre dan servis diplomatik. Gouvernman in pran desizyon pour refer Minister Finans dan sa fason. Pozisyon PS dan sa minister pou ganny deservi par Sekreter Deta, Msye Patrick Payet. Msye Damien Thezay pou vin nouvo CEO kot Financial Services Authority, FSA. I pou annan en manda spesifik pour diriz sa lorganizasyon pour fer ki Sesel i sorti lo lalis nwar Linyon Eropeen. Dan Minister Gouvernman Lokal, bokou sanzman in arive depi pozisyon PS e kot i konsern pozisyon DA. Lapwentman en DA ozordi i ganny fer apre ki sa pozisyon i ganny ouver pour nenport dimoun fer zot laplikasyon ki ganny swiv par en interview e i selman apre ki sa kandida ki'n reisi i ganny swazir. En legzersis in ganny fer kot bann ansyen DA in sanz distrik pour zot ganny en nouvo apersi travay dan en lot distrik. Lo nivo Praslin avek La Digue, Parey ki mon ti anonse, sa de zil i tonm direkteman dan mon responsabilite. Mon pou swazir en dimoun lo Pralen ek enn lo La Digue ki pou azir konman sa lyezon avek State House. Sa pou ganny anonse byento. Pozisyon Komisyoner Lapolis i vid swivan retret Msye Kisna Labonte. Enn parmi premye travay ki Lasanble Nasyonal pou annan, se pou aprouv nouvo Komisyoner Lapolis. Apre sa, travay transformasyon lapolis i ava konmanse. Sesel i bezwen en lafors serye e efikas ki vin lafyerte nou pep e donn tou dimoun en sans sekirite, lord ek lape. Ser ek frer Seselwa, nou vizyon i baze lo en servis sivil ki efikas, prodiktiv e profesyonnel. Se sa ki alabaz nou sosyete. Si nou kapab ganny sa byen, fristrasyon nou pep pou koupe, akoz nou lavi li menm pou pli bon. E Prezidan Ramkalawan in osi adres lezot size tel ki pri lavi. In dir pri komodite ki STC i vann pou parey lo Mahé, Praslin ek La Digue. In osi donn lasirans bann travayer STC, sirtou bann lo Praslin ek La Digue, ki STC pou akonpanny zot dan sa transformasyon. Lo size pandemi COVID-19, Prezidan i dir ki sa dernyen 6 mwan sete pou met COVID anba kontrol, konmans progranm vaksinasyon e refer lekonomi. Prezidan Ramkalawan i azoute ki progranm vaksinasyon in permet pei pou reouver son lafrontyer avek larestan lemonn. In dir ki i annan ase vaksen pou tou dimoun, ki Minister Lasante pe menm donn bann etranze ki pe travay isi. Prezidan in dir ki pou met COVID anba kontrol, i pa depann zis lo gouvernman, me lo tou dimoun. E la in lans lapel pou sakenn de nou pou pran nou responsabilite. Mon bezwen dir mon dezapwente avek konportman bokou nou sitwayen avek lakantite ka ki nou ankor pe anrezistre. Mon repete ki tou Seselwa i devret pran bann mezir apropriye e ki i selman atraver sa ki nou pou konbat e ranport laviktwar kont COVID. Mon lans en nouvo lapel pour nou tou ansanm ini dan sa mwan Me e met COVID net anba kontrol. Nou a konmans avek Lafet Travayer pour montre ki vreman nou tou nou serye. Lo nivo vaksinasyon, nou reste premye dan lemonn konman pei ki'n donn plis vaksen par tet zabitan. Ozordi, nou'n reisi donn premye doz vaksen 68% nou popilasyon total e 57% dezyenm doz. Letan nou konpar sa avek nou target 70,000 adilt, i fer ki nou'n donn 95% premye doz e 80% dezyenm doz. Sa i en lakonplisman ekstraordiner pour pti Sesel e i devret fer nou tou byen fyer. Lemonn pe get sa tre pre. E si nou konman Seselwa, nou pa kontribye pour fer li desann, demen sa bann menm pei i kapab dir avek zot sitwayen pa bezwen vin Sesel, parey i annan enn de ki'n deza fer. Alor, annou pran nou proteksyon, konbat kont COVID, e mazinen ki si nou les nou fer mars aryer, lemonn pou ferm laport lo nou e i riske difisil pour nou remonte. Mon kont lo tou Seselwa pour pran sa serye. E zisteman, sa ki konsern bann ka COVID, i annan Minister Lasante ki'n raport 30 nouvo ka COVID ozordi depi dernyen mizazour yer. Sa i bann tes ki ti fer le 26 ek le 27. Tou dimoun pe ganny konseye pour kontinyen pratik diferan mezir pour anpes COVID-19 propaze. Lotorite Lasante pe osi konsey manm piblik pour enstal progranm kontak lo zot telefonn pour montre landrwa kot zot in vizite ki a fasilit contact tracing. Pour en dezyenm fwa sa mwan, Labank Santral in bezwen pran aksyon pour deblok marse deviz etranzer. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti fer sa lanons pandan konferans lapres bomaten. Ti le 12 sa mwan ki Labank Santral ti aste 12.1 milyon dolar lo marse a en pri 17 roupi 40 sou en dolar. Marse ti debloke pour enn de zour, me apre sa, sa ki pe vann ti oule en pri meyer marse akoz ankor, me sa ki pe aste ti vwar ki pri pe desann tro bokou e la kot sitiasyon ti blok ankor. Bann ki annan, i le esey maksimiz lakantite roupi ki pou gannyen, e sa i ti fer pour dir en dezyenm fwa, nou ti war bann lenstitisyon finansyel pa arete aste forex. E sa i anpes tou dimoun ki antre dan sa marse fer son tranzaksyon. E nou'n war pour dir to lesanz i pa ti pe neseserman aziste pour fer sir pour dir marse i kapab klersi toulede kote. E avek sa, e avek konsern piblik ki ti pe reogmante atraver bann konplent ki nou ti pe resevwar lo nou bann laliny telefonn, labank ti deside al aste ankor en pe, pour al tire, pour esey deblok sa sitiasyon. So, nou ti fer sa Zedi ki'n fek pase, e nou ti aste nou 13.8 milyon dolar, la en valer 14.70 sou. Ki nou'n war apre sa aksyon ki Labank Santral in fer, son Vandredi, sistenm ti aste 6.4 milyon dolar. Ankor, i pa Labank Santral, sa i bann reset ki'n ganny vann dan marse, e yer i ti lavaler 6.6 milyon ki'n ganny vann. So, nou panse e nou lekspektasyon se ki sa dezyenm aksyon Labank Santral i ava ede anmenn sa stabilite e sa abilite pour marse fer son travay ki devret. E ankor, mesaz Labank Santral se ki nou bezwen en marse ki fonksyonnen e nou bezwen anmenn en serten nivo sertitid pour tou dimoun ki bezwen antre dan sa marse pour li fer son tranzaksyon. E malgre ki lekonomi pe repran e touris pe retournen dousman, dousman, lekonomi i ankor frazil. Sa i mesaz Labank Santral ki menm si dolar in vin pli bon marse, fodre met en pti larzan de kote. I pa vedir nou diverti kontan. Nou ale, nou al aste, akoz ler nou pou ale, nou tou nou pou taye, nou dir, be la dolar i pli bon marse, nou al aste. E deviz li pe antre pti a pti li. I pa pe vin en ta an gran akoz tourizm pe vin gradyelman. Be si nou, nou taye prezan nou dir, be annou al aste, be i pou vin pli ser. E pri pou repran e pou vin pli ser. So, sanmenm sa ki enportan pour dir sa renouvelman ekonomik ki nou pe gannyen, i pou gradyel, e nou tou nou bezwen al gradyelman ek li. Nou al dousman, dousman, ziska ler keksoz i pli solid. So, nou mesaz, nou Labank Santral, i pa'n sanze. Still, nou le ki lapopilasyon i anmas en pti keksoz, met de kote. Akoz nou bezwen prepar pour en lot letan dir ki kapab vini. I kapab vin vitman sa letan dir, oubyen i en keksoz ki pou pli lonterm. Be nou, nou bezwen pare, e pare pli for ki nou ti ete 2020. So, i enportan ki resours, e sirtou resours finansyel pour en pti pei ki limite, nou bezwen kontinyelman agrandi li, i enportan ki nou reste disiplinen konman en lekonomi pour fer sir pour dir keksoz i reste pozitiv pour nou tou. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, dir ki Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, pa'n aksepte son demann pour fer en sesyon ekstraordiner ozordi. Dan en let ki'n anvoy pour Speaker le 23 sa mwan, in donn plizyer rezon akoz i ti pe demann sa sesyon ekstraordiner. I dir ki desizyon gouvernman pour ferm bann magazen STC, eksepte pour hypermarket, pe kree gran konsern pour bann ki depan lo servis e i dir kapab annan en lenpak lo kou lavi lo bann zil pros. Lo en lot size, i dir ki apre ki in analiz bann rezon ki'n donnen pour ranvers desizyon bann zofisye imigrasyon, i dezapwente e dir ki sa pa akseptab. Alor, i ti'n demann sa sesyon ekstraordiner konman en lirzans pour permet bann manm egzers zot rol sirveyans lo sa bann size. Apre ki SBC ti'n resevwar en kopi sa let sorti kot dirizan lopozisyon, in kontakte Speaker Mancienne par telefonn e in dir ki Lasanble i dan recess e dirizan lopozisyon napa okenn rezon valab pour demande ki Lasanble Nasyonal i zwenn dan en sesyon ekstraordiner ozordi. Demen i lazournen mondyal sekirite e lasante dan travay. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki pandemi COVID-19 in annan en lefe lo sekirite e lasante travayer. Sa pandemi in fer annan lanfaz lo sekirite e lasante dan landrwa travay e fors lotorite pour adapte lalwa e polisi pour fer fas avek sa defi. Alor, i dir ki bann lorganizasyon i bezwen sezi sa loportinite pour envestir e readapte zot sistenm lasante e sekirite dan travay, pa zis pour ozordi, me an preparasyon pour bann mesaz parey alavenir. E Bord Lasante e Sekirite dan Travay i dir la i en moman pour renouvle langazman anver landrwa travay pli an sekirite e promouvwar en kiltir sekirite parmi popilasyon. I azoute ki sa bord i angaze anver promouvwar landrwa travay pli an sekirite pour tou dimoun. I dir ki bann sistenm sirveyans e raporte ki'n met an plas pandan sa pandemi pour idantifye e anpes bann ka COVID i bann sistenm ki landrwa travay. Nou kontinyen avek nouvel. Nouvo batiman Cayman Hall i selebre 30 an egzakteman ozordi depi son linogirasyon. Sa batiman pe ganny servi pour ed bann artizan lokal promot zot bann prodwi. Me sa pa ti toultan leka. Annou vwar en pe listwar sa batiman ziska ozordi. Enn bann landrwa popiler pour rod en souvenir Sesel oubyen bizou dan Victoria i Camion Hall, oubyen parey serten dimoun i apel li, anba Codeva. Sa landrwa pa'n toultan vann bann prodwi fer par artizan. Boner dan bann lannen 1900, i ti en lekol Anglikan pour bann fiy. An 1940, i ti ganny servi konman School Meal Centre. Dan en liv ki Ron Gerlach ti ekri, i dir ti annan de lasanm ladan ki pa ti pe ganny servi. Alor, zot ti fer li vin en lasal pour lar an 1972. Lefet ki i ti zis akote bann kamiyon ki ti anmenn dimoun se zot, Msye Gerlach ti deside pour apel sa landrwa Camion Hall. Pli tar, gouvernman ti fer serten travay lo sa batiman e i ti ofisyelman ganny inogire le 27 Avril 1991 konman Camion Hall. Ozordi i fer egzakteman 30 an. Sa batiman ti ganny donnen avek SIDEC, en sekter anba Minister Lendistri sa letan ki ti okip bann pti ek mwayen biznes. Maxwell Julie ti enn bann sef egzekitif e ti konmans konman en marketing manager e vin direkter zeneral an 1997. SIDEC, parey nou vizyon, ti pou fer ki i vin en one-stop shop pour pti biznes dan Sesel. Vedir, en sel landrwa kot pti biznes i vin vizite, i ganny tou son lasistans. Akoz SEDEC ti annan son bout ki ti manage propriyete. Dan sa ka ti annan posibilite pour nou asiste bann dimoun, bann pti antreprener pour zot kapab ganny propriyete pour zot antreprann zot biznes. E sa ki ti enteresan, ti annan en kantite kreativite ki ti annan parmi bann Seselwa. E nou kapab dir ki nou ti'n ariv en tre o nivo kot i konsern kalite osi nou bann prodwi ki nou ti pe fer. An 2004, SENPA ti ranplas SEDEC. Penny Belmont ti enn son bann sef egzekitif. SENPA li menm avan i ti plis bann ptipti, bann craft, bann creative industry, bann kot lakour, plis pti biznes ti kot lakour. Ler in sorti SEDEC in vin SENPA, i ti annan alokasyon, me selman i ti pour workshop oubyen laboutik. Me selman pour donn later, sa responsabilite ti tonm anba MLUH. So sa osi ou ti bezwen alokasyon, ti en lot demars dan li menm. Me selman ki'n fer, in fer ou annan en ladiferans ek alokasyon plot of land pour fer devlopman e alokasyon en landrwa pour fer ou biznes. Me an 2018, Camion Hall ti tonm anba en lot lazans, touzour avek bi pour promouvwar bann artizan lokal. Diferans avek SENPA, sete e sa son manda ti'n agrandi pour take over all the micro, small and medium enterprise. So sa i konpri en gran varyete biznes isi Sesel. Konpare avek SENPA, i ti plito deal ek bann cottage and small businesses. Konpran? So letan lalwa in sanze, manda in agrandi, fonksyon in agrandi, me selman prensip in basically reste parey. Pour komemor son 30yenm laniverser, Minis responsab pour lantreprenarya, Devika Vidot, ti devwal en plak ki artis John Bouzin ti fer lo en laglas. Sa i en travay lapenti sa nouvo batiman Camion Hall. Looking at the vision of our ministry, and that is to boost the exports of our local products, Camion Hall represents the huge potential still for our current and upcoming businesses for the creation, development, and sale of these products. With our soon-to-emerge Seychelles Made brand, we will also see opportunities for wider exposure internationally. Looking ahead, we will continue to identify ways in which Camion Hall can further facilitate business ventures. Me kote sa non CODEVA i sorti? CODEVA, Korperasyon Devlopman Artizanal, ti en lasosyasyon ki ti formen dan bann 1990 pour devlopman lartizana atraver formasyon ek ledikasyon lo kalite ek prezantasyon bann prodwi lokal. I ti baze anler dan batiman Camion Hall. Ozordi sa lasosyasyon pa egziste. Me menm si sa non in reste, son vre non i Camion Hall. O Komiser Repiblik Rwanda pour Sesel, Charles Karamba, in prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Prezan ti osi Minis pour Tourizm, Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Marina Coffe. Msye Karamba in vin katriyenm O Komiser Rwanda pour Sesel, in dir ki Sesel avek Rwanda i annan en bon relasyon. Msye Karamba pe ranplas Msye Eugene Kayihura. I dir ki in diskit plizyer topik avek Prezidan e Minis Zafer Etranzer e Tourizm. We are looking forward to increasing our collaboration in many sectors, especially the sector of tourism. Seychelles is highly developed in tourism industry. Rwanda is doing a great job. There is a lot that we need to share in order to make sure that this sector of tourism is developed to the highest level that both of us need to. There is a lot that we need to do in education. You know, both our two countries are members of the Commonwealth, and at the same time, our two countries are also members of French-speaking countries. There is a lot that we have in common. In as far as education, countries speaking two languages can share. So we've discussed how to go further in cooperating in areas of education. I am going to have an opportunity to interact with the University of Seychelles before I leave. So we are going to see other areas also apart from education. In the areas of security, we look forward to You know, Rwanda has got a very good schools in policing, so we look forward to sharing that experience with the Republic of Seychelles. Msye Karamba in osi rann vizit Prezidan Ahmed Afif, kot in dir in fer serten diskisyon e i pou osi rankontre Speaker Lasanble Nasyonal e lezot minis. Rwanda e Sesel ti tabli relasyon diplomatik an 2006. Santer e mizisyen Brian Pothin, tre popiler dan bann lannen 80, in mor Vandredi swar lopital apre en kourt maladi. Son bann sanson kreol tre ritme ti fer bokou sikse sa lepok ki i ti sante ansanm avek son frer Roger. Zot ti osi zwe dan bann lotel lo Mahé, Praslin e La Digue. Zot ti osi popiler pour zot sanson Madanm Kodo, Mon pa pou file avek lezot ankor. Lannen pase, Brian avek son frer ti fer sorti en album 12 sanson avek tit Sega Plante. Son frer Roger i dir ki lanmor Brian in vin konman en sok pour li e i pou mank li bokou. Wi, mon'n perdi en gran lespas vid dan mon lavi, si oule. I zis ki en keksoz ki'n vin by surprise. Mon pa pou kapab eksprim tro fon, si oule, be selman en gran gap dan mon lavi, si oule. Konmsi la mon pou bezwen re back to square one. Mon dekrir li konman en bon santer, si oule. I ti fer byen lo kote lamizik. Nou ti konpran kanmarad, nou ti annan sa lamitye kanmarad, ler pou ekrir sanson, whatever, fer bann pti performans, Sen Rafal, dan bann lotel partou. Lo kote spor, ti annan Minis ki responsab pour spor, lafanmir, lazenes, Marie-Céline Zialor, ti lo La Digue wikenn pase, kot apard ganny sans obzerv parkour Félicité Passon e Joël Mélanie, ti an zwenn ansanm avek bann responsab e osi bann antouzyas spor lo sa zil pour diskit en pe lo bann lenfrastriktir spor lo La Digue. Minis Zialor ti akonpannyen par Sef Egzekitif pour Spor, Jean Larue, e osi bann lezot responsab federasyon e lasosyasyon, ansanm avek MNA sa zil, Rocky Irani. Sa delegasyon ti zwenn avek bann responsab e osi bann antouzyas spor lo sa zil pour diskit en pe lo bann lenfrastriktir spor lo La Digue. Pandan sa rankont, parmi bann size diskisyon, i bann propozisyon pour nouvo lenfrastriktir spor lo La Digue. I learn to swim. Dan pei sa, La Digue pa fer sa. Akoz, mon ti a kontan ki ler zot koz avek Minister Ledikasyon, sa i ganny met anfaz, ki dan premye term, apre dezyenm term 27, trwazyenm term, manman i annan legzanmen, premye term, sa i ganny met an plas dan curriculum. Akoz i deza dan curriculum, i pa pe ganny aplike lo nivo La Digue. En lot keksoz, parey Msye Lablas in dir, nou pou donn LC lotonomi pour li pran desizyon. Mon ti a kontan ki LC i note e ki Msye CEO i note, nou ganny proper coaches pour atletik ek naze, silvouple. Sa i sa ki mwan mon ti a kontan konmsi. Si i annan lasirans ki kouver bann sportsman, akoz respekte dan konpetisyon. Apre mon war zot in vin ek en zoli plan. Petet sa plan i a pli meyer, ki donn loportinite tou Digwa i ganny fasilite parey Mahé i gannyen. Apard sa size lenfrastriktir, bokou pwen ti ganny fer resorti lo fitir bann atlet Digwa, bann swivi atlet pour fer sir ki zot ganny ase sipor dan zot disiplin respektif, e osi fitir spor an zeneral lo La Digue. Menm si ou pe fer spor pour Sesel, ou bezwen pey maison de foot, ou bezwen pey Stand Inite, me sa se san pi pa. I pa nanryen letan ou pe gete. Apre sa rankont, Minis i dir ki i satisfe avek partisipasyon bann Digwa dan sa rankont e in dir ki zot pou reste an konsiltativ avek bann responsab sport lo sa zil pour fer sir ki devlopman sport ki'n ganny neglize dan lepase i ganny byen mentenir. Ti'n vin regard bann lenfrastriktir sportif La Digue. Apre nou ti'n dir, be non, dan plas nou deside ki pou fer, ki pou mete, nou ti anvi zwenn tou bann dimoun ki kontan sport La Digue, bann diferan klib La Digue, MNADA, tou bann dimoun ki enterese, nou lans en lapel avek zot. Nou kontan pour dir en bon pe zot in vini ozordi e nou ti anvi ekout zot en pti git, regarde ki zot anvi nou mete dan sa plan, lekel bann sport ki zot krwar, nou pa kapab fer tou keksoz La Digue i pti, lekel bann sport ki zot krwar nou merit met lanfaz lo la, lekel bann sport kekfwa zot krwar i annan potansyel nou kapab mete. Apre avek bann nouvo devlopman, restriktir NSC avek minister, nou anvi donn en pti pe lenformasyon osi, ki bann Digwa i vwar kote zot rantre ladan. Par egzanp, nou pe donn zot lotonomi, nou pe fer en sports manager isi lo La Digue pour li kapab, li pran bann desizyon, dan plas esper tou desizyon sorti lo kote Mahé, pour donn lotonomi e donn en bon pe sipor son tim, donn kapasite e fer ki bann Digwa i vin siport sa manager isi, e ki zot kapab devlop sport e ki i annan en pe plis ownership lo kote kominoter konsernan sport avek konsernan sirtou pour lenfrastriktir, devlopman lenfrastriktir. Lasosyasyon Yachting Sesel in benefisye avek plizyer lekipman plans avwal avek komite SOGCA. Sa bann lekipman se pour kontinyen ed bann zenn devlop plis ankor dan sa sport. Sete kot biro Olympic House, kot Stad Linite, ki Prezidan SOGCA, Antonio Gopal, ti remet sa bann diferan lekipman plans avwal avek trezorye lasosyasyon Yachting, Chantal Hoffman. En gran plezir touzour pour nou nobou donn serten lasistans bann federasyon. Ozordi nou pe fer sa avek Yachting Federation. E i bon dan sa letan koumsa pour reflesir en pe kot lavantaz ki nou annan, se nou bann larzan i tou an forex, e ki nou napa sa gran difikilte konmsi pour nou larzan monte desann. Kanmenm la in desann en kou, me selman ti en ler ou ti mont sitan ki i difisil pour fer fas avek. E alor nou annan gran plezir pour nou prezant sa bann ekipman avek Yachting Federation, e nou apresye bann travay ki zot pe fer. E nou war progre, nou war progre dan spor, e sirtou nou war progre dan sailing avek windsurfing. E i en bon lokazyon pour nou dir nou apresye ki nou annan atlet ki kalifye atraver Yachting Association. E sa bann ekipman i a ede anmenmtan e devlopman lokal e osi prepare pour bann zwe rezyonal, parey Zwe de Zil, etsetera. Dan son kote, Chantal Hoffman in dir ki sa kat set lekipman plans avwal in ariv dan en bon letan, vi ki nou pe antre dan kondisyon vann swit, alors bann zenn a ganny bann meyer lekipman pour fer konpetisyon. Mon profit sa lokazyon pour dir Komite Olenpik en gran mersi. Sa in vin a en moman kot in soulaz nou en kantite lo kote lekipman ki byensir i annan en mankman lo nou kote. So, mon swete e mon asire osi ki sa bann windsurfers pou servi sa bann lekipman byen e make it to good use. Thank you very much. Sa lekipman plans avwal in kout apepre 110 000 roupi. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en sware agreab. Bonswar.